Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 15 itu yang far'un yung dabu takjilu sholatin. Far'un ya. Baris ke-12 dari atas. Tak baleni mulai far'un. Far'un utawi iki ana suwijine pasal, cabang masalah. Yung tabu disunatno takjilu sholatin apa dhisikno sholat utawa age-age sholat, mendahulukan sholat. Walau isya'an senajan anane sholat iku mau sholat isya. Didhisikno li awali waktiha maring kawitane wektune sholat utawa wektune isya. Li khobaran krana anane keterangan hadis afdalul a'mali rupane hadis afdalul a'mali as-sholatu li awali waktiha, utawi luweh utamane ngamal utawi penggawean iku as-sholatu iku sholat li awali waktiha ana ing kawitane wektune sholat. Jadi disunatkan untuk selalu sholat itu diawalkan pada waktunya. Jadi waktu sholat itu ada waktu awal, ada waktu tengah, dan ada waktu akhir. Lah itu disunatkan sholat itu ada di awal waktunya. Karena adanya satu hadis bahwasanya sebaik-baiknya amal atau perbuatan adalah sholat pada awal waktunya. Wa takhiruha lan disunatno maring ngakhirno sholat awalaan awalihi saking awale waktu litayakuni jamaatin krono yakin anane jamaah asna'ahu ana ing tengah-tengah waktu. Tetapi kalau memang orang tersebut yakin nek kira-kira nanti di pertengahan waktu dadi wis kliwat teko waktu awal itu kok ana jamaah dari pamane duhur setengah rolas terusane engko yakin nek sekitar jam-jam 1 pos setengah loro kuwi ana jamaah, maka boleh diakhirkan karena ngejar jamaah itu mau. Wa in fakhusha lan ing khalis senajan banget apa takhiru apa oleh ngekhirno, meskipun dengan diakhirkan tadi waktunya itu memang sangat-sangat mepet dari habis waktune. Ning malam yadik ing dalam selagine ora rupek apa waktu-waktu. Kalau tapi selama memang waktu tersebut tidak sangat-sangat mepet, maksudnya mepet itu sing sekira tidak sanggup memuat apa sholat tadi ya. Sholat tadi. Jadi sholat sing duhur misalnya jumlahe petang rakaat cara dihitung wektune ku digawe sedengan ya sekitar 10 menit untuk sholat. Ya, jadi diperkirakan jangan sampai mengakhirkannya tadi itu sampai melebihi dari 10 menit akhir waktu duhur tadi. Perkiraan seperti itu. Walidoniha lan di akhirno meneh krono nyonone anane jamaah. Jadi kalau yang atas tadi yakin adanya jamaah, kemudian yang kedua itu diperkirakan adanya jamaah. Jadi diperkirakan itu ya. Tadi nek sing yakin kan misalnya asal wis janjian ya. Tadi janjian karo kanca-kancane kowe jamaah jam 2:30 duhur, aku lagi ribut lamanya. Nah itu berarti yakin. Nah kalau don itu persangkaan misalnya ini dia itu berada di satu lingkungan perkantoran utawa ya pabrik misalnya. Nah pabrik itu istirahatnya sekitar jam 2:30. Nah biasanya 2:30 itu do jamaah yang masjid kuno. Nah kemudian dia mengakhirkan waktunya sampai 2:30 nunggu supaya wong-wong pabrik tadi metu teko pabrik do sholat jamaah. Nah itu namanya dzonniha kalau yang atas tadi yakin. Di dalam yang yafhush ing dalam nalikane ora banget apa takhir urfan ing dalam pengadaan tane. Kalau memang selama dalam mengakhirkan tersebut itu tidak dikatakan
pengakhiran yang sangat atau yang sekiranya tidak memuat terhadap rukunnya sholat. Lali syakin ora kok krana anane mamang via ing dalam jamaah. Nah, utawa ragu via ing dalam jamaah. Bukan kok karena ragu. Tadi ragune ngene. Misale iku wong pabrikan mlebune memang ya mulai Senin ngasihan Setu. Ya dilala dina Minggu, dina Ahad jam 2:30 DE memperkirakan dah wong kono iku wong pabrikan udah mangkat utawa wong kantoran udah break kabeh kok dia mengharapkan itu namanya ragu. Itu kira-kira 2:30 bono jamaah ora. Lah kalau memang dia itu ragu maka ya harus boleh sholat sendirian dengan mendahulukan sholatnya. Tapi kalau memang dia itu masih ada persangkaan atau keyakinan sekitar jam 2:30 nanti itu ono jamaah, nah itu dia boleh mengakhirkan. Mutlakon hal mutlak. Wal jamaatu utai jamaah al-qalilatu kang sithik awalal waktu dalam kawitane wektu iku afdhalul luwih utama minal katsirati timbang jamaah sing akeh akhirahu ing dalam akhir waktu. Kalau memang jamaah itu bisa dikerjakan pada awal waktu meskipun iku cara makmume mbek sithik, dari makmume mbok siji poloro, nah itu lebih baik daripada diakhirkan waktunya. Nah, jadi pamane iku salat 11:30 pas waktu dhuwur persis, jamaah mbek loro utawa mbek siji. Lah engko nek pamane jam 1 iku jamaah ono brah. Nah, itu tetap disunatkan lebih baik pada awal waktu meskipun anggota jamaahnya mbek sedikit. Wayu akhiru al-mukhrimu. Wayu akhiru lan ngakhirno disunatno ngakhirno diwajib iki malah. Wayu akhiru lan kena ngakhirno sapa al-mukhrimu sapa wong sing ihram salatal isya'i ing salat isya wujuban kelan wajib. Nah iki wajib. Li ajli khaufi fauti hajjin krana arahe kuwatir kepotane haji. Maksudnya kepotan itu ya apa kehabisan waktunya untuk menjalankan rukun haji. Jadi saya tutup nih. Bi arafata bi fautil wukufi kelawan kepotane wukuf bi arafata ing Arafah. Lau lamun salat sapa wong ya ing isya mutamakinan kali sempurna. Wajib hukumnya bagi orang yang khawatir seandainya dia itu mengerjakan sholat isya. Jadi iki sing jenenge wukuf di Arafah kan rukun ya, rukunnya haji. Dan itu dilaksanakan mulai siangnya tanggal 9 Dzulhijjah. Jadi mulai zawalu syamsi, tergelincir matahari sampai subuhnya tanggal 10 Dzulhijjah ya, 10 Dzulhijjah. Nah kemudian dia berada pada malam 10 Dzulhijjah. Ini semalamnya jatawis wukuf ning Arafah. Lah waktu itu posisinya dia belum berada di Arafah. Lah nek dia niki salat isya dhisik, akhire DE ora menangi wukuf di Arafah. Ya pamane salat isya dhisik iku mektune misale ya wis mepet. Nek dia larang sholat isya sik, terusan dia berangkat lunga ring Arafah, akhirnya dia ora menangi wukuf. Lah nek peristiwane atau kasusnya ngono iku, maka sholat isya untuk ngejar wukuf di Arafah itu boleh ditinggalkan, bahkan wajib diakhirkan dikodoni engko sakwise wukuf di Arafah. Jadi waktu Arafah itu mulai zawalus syamsi tanggal 9 iku sampai subuhe tanggal 10. Sampai subuh tanggal 10. Habis itu wis entek waktune. Nah, padahal waktune wis setahun sekali, ya kan? Maka dia demi ngejar wukuf di Arafah diwajibkan untuk meninggalkan sholat kalau memang khawatir seandainya mengerjakan sholat isya itu waktu wukufe di Arafah tertinggal. Lianna qada'u krana sak temene ngondoni maring wukuf iku sok ben uga angel. Sebabnya ngandani wukuf nunggu setahun meneh, ya kan? Iku wae nek kelar kaji. Nek ora kelar kaji meneh berarti ya ngajine sing pertama iku ya ora dadi wong rukune ditinggal. Ya was sholatu utawi salat iku tu akhiru kena diakhirno
li anna krana sak temene salat iku asyalu luwih gampang mimma syaqqati timbang kangelane wukuf. Lah masalah salat tadi dikandani kan gampang. Dari bar subuh misalnya iku ndek bar wukuf ning Arafah terus subuhan bar subuhan terusane ngondoni maring apa isak tadi, lah itu kan gampang. Lah nek wukuf nunggu setahun meneh iku wae nek kuat kaji meneh ngono. Maka tadi harus boleh diakhirkan salatnya. Wala yusolliha salat syiddatil khaufi, lan ora kena salat isya salat syiddatil khaufi kaya dene salate wong sing banget wedine. Salat syiddatul khaufi ya termasuk juga kaya dene salat sing dalam keadaan perang itu juga boleh. Yang penting belakang nang keterangane. Wa yu'akhiru lan kena ngakhirno meneh utawa wayu akhiru lan kena diakhirno apa wektu salat. Aidon kali meneh wujuban kali wajib ifaile mburi. Wayu akhiru lan kena ngakhirno aidon kali maneh wujuban kelan wajib sapa man wong. Ifaile ning kono. Ro'a sing ningali sapa wong nahwa gorikin ing sepadane wong sing kelelep au asirin utawa wong sing ditahan utawa ditawan lau angkoda lamun nyelametno sapa wong hu ing man lau angkoda iku kop iku dudu fa iku teko kata apa nakoda lau angkoda lamun nyelametno sapa wong hu ing gorik atau asir kharaja mongko metu apa al waktu waktune. Itu juga diwajibkan untuk mengakhirkan waktunya sholat bagi orang yang melihat wong sing ape kelelep. Nah, itu bahkan di bahasan selanjutnya itu umpama kok posisinya dia pas lagi sholat roh wong sing kelelep itu boleh dibatalkan. Ya sholatnya kena dibatalno. Ana wong sing ape kelelep, ana wong sing kobong, utawa ana wong sing ape di pokoke ape kecelakaan, utawa ape di iki asir. Kalau asir iki ditawan misalnya. Dadi ana wong ape-ape ora duwe salah apa-apa ape ditawan wong misalnya iku ya boleh dia itu mengakhirkan salatnya demi menyelamatkan wong sing ape ditawan iki mau. Tapi ini nanti berbeda halnya dengan masalah wong sing diutang ya. Misalnya diutang wis iso nyaur kok delala dhek lunga. Nah, itu nanti ada bahasanya. Far'on utawi iki ana suwijine pasal. Suwijine cabang masalah. Yukrahu dimekrono apa annaumu apa turu ba'da duhuli waqti sholati ing dalem sawise mlebune wektune salat. Wa qabla fi'liha lan sadurunge nglakoni maring salat. Bagi orang yang sudah tahu nek waktu salat itu sudah masuk, itu makruh baginya untuk tidur ya, makruh sebelum dia mengerjakan sholat tersebut. Jadi wis duhur setengah rolas dadak turu tapi tanpa undur oleh turu. Itu berbeda dengan halnya dengan orang yang memang bar duhur persis sing mau ngantuk sak pol-pole ya. Ngantuk sing sak pole sing sekira pamane jarak sholat tuh ya kaya mabuk malah. Yang ngono kuwi kena dhek turu dhisik. Utusannya lagi sholat. Tapi bagi orang yang memang kondisinya itu normal, maka dia makruh hukumnya kalau memang sudah waktunya sholat kok tidur ya, sebelum mengerjakan sholat. Haitsu dunna ing dalam sekirane nyono sapa wong al istiqadha ing ngelilir qabla doikihi ing dalam sak durunge mepete waktune sholat. Li adaten krana anane pengadatan auli iqadi ghairihi utawa krana oleh none wong liya lahu maring naim utawa wong sing tidur. Nah, kemekruhan tadi itu kalau memang dia ada perkiraan wis tak turu setengah rolas ah, engko paling-paling setengah loro ya wis tangi. Nah, itu kalau memang ada perkiraan seperti itu makruh ya. Itu padahal ada perkiraan dia tangi yo, itu tetap makruh. Atau karena adanya pengadatan atau kebiasaan itu mau memang biasanya setengah loro turu itu terus turunnya setengah rolo biasanya itu tangi. Atau nek ra ngono biasanya wae anggere setengah loro aku ya mesti dibuka kancaku. Lah ngono ku ya kena turu ning makruh ya, ning makruh. Nah, tapi wa illa lan lamun ora
Iku mau berarti ya dia tidak punya persangkaan iso tangi jam setengah loro utawa ora ana persangkaan nek bakal digugah, ya haruma mongko haram apa annaumu apa turu alladzi kang lam yaglib ora nglindih apa naum fil waqti ing dalam waktune. Fil waqti turu ing dalam waktune. Dadi fil waqti iki ta'alluq marang lafal naum ya. Dadi ngene. Kalau memang orang tersebut tidak ada persangkaan engko sekitar jam loro aku rak ya wis ngelilir utawa engko nek setengah loro paling aku digunakan jaku. Kalau tidak ada persangkaan seperti itu, maka hukumnya tidur itu menjadi haram. Tapi kalau ada persangkaan, nah itu makruh. Nah itu berbedanya dengan orang yang memang dia ngantuk banget. Jadi alladzi lam yaglib itu berbeda dengan halnya orang yang ngantuk sak pole. Jadi jam setengah rolas sampai sholat itu delalah ya. Ngantuk pol. Mergo misalnya dia bengi bar melekan apa bar rondo atau bar kerja. Saya kerja kan shift malam kan akeh. Nah, neng ngono ya dia boleh mendahulukan tidurnya. Nah, bahkan itu ya termasuk wajib wong turu iku. Jadi ada hal-hal cara Imam Ghazali malah wong itu sebelum sholat mengerjakan sholat itu kalau bisa agar dia itu khusyuk, hal-hal yang sekiranya semestinya dikerjakan itu harus dikerjakan dulu. Ya, bahkan ning hadis misalnya ana wong kok ape sholat ngisak wetenge ngeleh ya mangan sik. Ya mangan sik. Pamane ape sholat ngisak kok ngantuk sak pole ya turu sik. Ning sak cukupe. Nah, saiki ana alarm ya dipasang alarm kok sekirane iso tangi. Tapi kira-kira dipasang alarm sadar, dipasang alarm malah HP-ne dibanting bareng wis muni ya ora kena. Kan ono dipasang alarm bareng alarm wis negel malah dibanting. Nah, itu tidak boleh. Jadi seperti itu. Untuk menjaga kekhusyuan seorang itu hal-hal yang sekiranya dikerjakan semestinya pada waktu itu harus dikerjakan dulu. Mbok ditanggen apa misalnya yang kliwat kompore gegeden ya iku nek iso dirampungno kliwete sik. Nek ora ngono ya genine diciliki sing sekirane nek ditinggal salat iku mau waktune nutup. Nah gitu ya. Kalau memang orang itu ngantuk ngasih sak pole, lah itu boleh dia tidur. Nah, tidak haram. Far'un utawi ki ana swijine cabang masalah. Yukrahu dimekruhno tahriman kelawan makruh sing haram. Apa salatun apa salat la sababalaha sing ora ana sebab iku maujud laha kedue salat. Kan nafilil mutlaqi kaya dene salat sunat mutlak. Wa min hulan iku setengah saking salatun sing la sababalaha utawa kan nafli ngono ae. Wa min hulan iku setengah saking kan nafli salatu tasabihi utawi pira-pira salat tasbih. Aulaha utawa iku tetep kedue salat sababun utawi ana sebab mutaakhirun sing kena diakhirno. Karok atai istikharoten kaya dene rong rakaate salat istikharah. Wa ikhramin lan kaya dene rong rakaate salat ikhram. Ba'da ibadah iki ta'alluqe marang yukrahu ya, yukrahu. Jadi dimekruhkan tadi salat sunat yang tidak punya sebab dimekruhkan ba'da ada isubhin ing dalam sakwise nekani salat subuh. Hatta tartafiya ing dalam saengga munggah apa syamsu apa srengenge. Munggah karumkin kadar sak tombak. Itu sak tombak kalau di keterangan syarah dalamnya itu dikatakan 4 dirok berapa? Keterangannya piro ya tadi? Keterangannya itu sabiata adrok ya, itu di syarahnya ada 7 diroknya orang Arab itu sekitar ya 4 meter. Jadi diperkirakan kalau memang sebelum sampai atau selama matahari itu masih belum terbit sekitar 1 tombak atau 4 meter itu makruh hukumnya untuk sholat dilakukan pada waktu itu satu sholat subuh tadi.
Wa asren lan ing dalem sakwise salat asar. Iku juga dimekrohkan, makrohnya makroh takrim. Kata taghriba ing dalem sekirane kata taghriba sing saenggo dadi ambles apa srengenge. Jadi gini, orang itu atau waktu orang sudah habis sholat subuh itu dimekrohkan sholat-sholat yang tidak punya sebab, seperti halnya sholat-sholat sunat mutlak ya. Itu makruh, kecuali sholat-sholat yang punya sebab yang mendahului, seperti halnya misalnya itu ya sholat tahiyatul masjid ya, itu sholat yang mendahului. Jadi sholatnya karo sebabnya itu disek sebabnya itu tadi dia masuk masjid. Atau juga sholat kayak gini tahiyatul wudu ya, itu kan sebabnya dia mendahului dari sholatnya, yaitu karena dia wudu kemudian disunatkan untuk sholat. Tapi kalau sholat-sholat itu mutlak ya, pokoknya agar sholat sunat menurut ya, atau sholat-sholat yang sebabnya itu lebih dahulu sholatnya daripada sebabnya, ya itu dimakruhkan. Seperti misalnya mengapai sholat istikharah, mengapai sholat istikharah itu kan berarti sholatnya dhisik lagi istikharah, itu beda nih sholat wudhu, jadi wudhunya dhisik lagi sholat. Nah kalau sholat seperti yang mutlak ataupun rakaatnya sholat istikharah ataupun sholat ikhram, untuk ikhram itu kalau waktunya sehabis sholat subuh atau sehabis sholat asar itu makruh tahrim. Bahkan kalau memang itu dilakukan dengan satu kesengajaan memang wis pokoknya aku tak doko bar subuh, bar duhur atau bar asar. Kalau memang kesengajaan itu bisa menjadi haram penuh ya, karena sama halnya dia itu menantang terhadap syariat. Karena syariat atau ketentuannya itu mengatakan tidak boleh, kemudian dia sengaja memang menjatuhkan waktu sholat itu pada waktu-waktu tersebut, waktu yang tidak diperbolehkan, yaitu habis subuh maupun sholat asar, itu bahkan bisa menjadi haram. Wa inda istiwa'i ghairi yaumil jum'ati lan semono uga makruh tahrim nalikane jejeke matahari ghairi yaumil jum'ati saliyane dina Jumat. Jadi waktu istiwa usyamsi, waktu-waktu istiwa ketika matahari tepat berada di atas kita, itu selain hari Jumat itu kita tidak boleh untuk sholat ya, tidak boleh untuk sholat. Kalau keterangan di kitab Ihya itu dikatakan karena waktu itu neraka Jahim itu sedang dalam posisi panas-panasnya. Jadi waktu itu memang sedang dipanaskan pada waktu itu ya, kecuali pada hari Jumat ya. Makanya kenapa dalam hari-hari selain dari hari Jumat itu kok tidak diperbolehkan, karena itu tadi alasannya seperti itu. Tapi kalau Jumat, nah itu tidak apa-apa. Jadi misalnya tekan masjid baru ngono waktunya wis istiwa, baru sholat tahiyatul masjid, terus nambahi sholat meneh, ya sholat mutlak kok, sholat ya qobliyah durung, qobliyah kan kudune wis masuk waktunya Jumat. Nah kalau Jumat pas waktu Jumat tidak apa-apa, waktu istiwa sholat tidak apa-apa. Lama lahu sababun mutakodimun, ora kok makruh sholat secara tahrim apa ma sholat lahu kang iku tetep keterima sababun utawi ono sebab mutakodimun sing diisi. Ya, kalau memang sholat tersebut itu didahului oleh satu sebab, karep ate wudu'en kodine rong rakaate wudu wa tawafin lan tawaf wa tahiyatin lan tahiyatul masjid, tahiyatul masjid dimaksud, wa kusufin lan salat kusuf, wa sholati jinazatin lan salat jinazah, walau ala ghaibin khali senajan ing atase wong sing gaib salat jinazah tadi, wa i'adatin lan kodine salat i'adah ma jamaatin sartane jamaah, walau imaman khali senajan anane wong iku dadi imam, wa kafa itati fardin lan kaya dene salat nglakoni utawa ngandani ngono ae. Salat fardu sing pot ya sing ketinggalan, au naflen utawa salat sunat sing tertinggal. Jadi wong sing biasane memang wis rutin salat
sholat sunat misalnya delalah waktu itu ketinggalan terus dikondoni ning lam yaksud ora nyejo sapa wong takhiroha ing ngakhirna maring sholat nawafil sing diperbolehkan tadi lil waktil makruhi krana arahe wektu sing dimekruhno liyak dia supaya ngadani sapa wong ha ing sholat fi ing dalam waktu sing makruh au yudalima utawa ora ana niat nglanggengna sapa wong alaihi ing atase takhir falau alaihi ing atase takhir iki jumlah tanah jumlah mu'arido kabeh jumlah mutarido kabeh bareng mburi aduh lho fatakhrumu falau takharra iki jumlah mutarido mongko lamun takharra iku apa ya niti-niti ya utawa istilah itu apa istilah sing pas pokoknya dia itu punya maksud dengan satu kesengajaan wis pokoknya niti-niti ngono ya bahasane biyen niku iko as-sholati ghairi sahibil waqti ing nibakno salat sing ora duweni sebab fil waqtil makruhi ing dalam waktu sing dimekrono min haitsu kaunihi ing dalam kahanan anane waktu kahanan anane bener waktu iku makruhan iku dimekruhna ya fatahrumu moko haram apa waktu mutlakon kalam mutlak dimulai ndi mau wa in tertiwa iwari jamu jumati lama lahu sababut kalau memang sholat itu adalah sholat yang punya sebab yang mendahulinya contohnya kayak karok ati wuduin seperti misalnya itu 2 rakaatnya habis wudu itu berarti kan wudunya karo sholatnya dhisik wudune nah itu tidak apa-apa sholat pada waktu itu tidak apa-apa seperti halnya misalnya sholat tahiyatul masjid sholat kusuf ya sholat jenazah sholat meskipun jenazahnya itu gaib ataupun seperti halnya sholat iadah jadi sholat asar dhewean nah, bareng ngono terus ana kancane ngejak jamaah ya ora apa-apa baleni jamaah sehabis sholat asar nah, itu sholat iadah meskipun dia bertindak sebagai imam atau sholat juga yang memang tertinggal jadi misalnya itu bar sholat asar jebul dia mau sih ketinggalan sholat duhur nah terus sana sholat duhur dikerjakan badal asar itu ya apa-apa atau sholat sunat misalnya dia itu qobliyah duhur durung dilakoni iki biasanya wong sing sregep ya delalah iku biasanya sholat qobliyah duhur delalah ngasih asar durung lakoni qobliyah duhur lah kemudian sehabis sholat asar dilakoni lah ngono iku ya ora apa-apa tidak dimekruhkan kalau memang dia tidak sengaja mencari waktu untuk menempatkan sholat-sholat tadi setelah sholat yang dimakruhkan kalau memang tidak ada kesengajaan untuk menaruh pada waktu itu ya tapi kalau ada kesengajaan nah itu hukumnya bisa menjadi haram karena dia melawan terhadap syarak itu kecuali ini ya kecuali dalam masalah qobliyah sholat ya qobliyah sholat misalnya itu qobliyah sholat subuh ya, atau qobliyah sholat asar jadi memang waktu asar sehabisnya tidak boleh digunakan untuk sholat nah, tapi khusus untuk qobliyah itu boleh dikerjakan setelah sholat fardunya ya cek iku mau duhur, cek iku asar, maghrib, isya, subuh itu boleh dikerjakan setelah sholat fardunya dan itu terhitung ada bukan terhitung qadha ya itu nah kalau itu tidak apa-apa nah, tapi tidak dengan maksud untuk melawan waktu tadi tapi memang benar-benar dia mengerjakannya karena memang semata-mata demi sholatnya bukan demi menaruh waktu pada waktu yang makruh tadi walatan akidu lan ora dadi apa sholat nah kalau memang dia itu sengaja menaruh pada waktu yang tadi tanpa adanya sebab ya sebab tadi misalnya sholatnya itu kok qobliyah subuh tahiyatul wudu tahiyatul masjid ya
tanpa ada sebab-sebab seperti itu, kemudian dia sengaja menaruh pada sehabis subuh atau sehabis asar, maka itu menjadi haram dan tidak sah sholatnya. Walatan akidu, dan tidak sah sholat-sholat yang dikerjakan tadi. Walau faitatan khalis senajan anan sholat sing fait, yajibu sing wajib apa qadha ula pengandani ma'rif faita, meskipun itu adalah sholat yang seharusnya dikerjakan seketika. Tapi tadi dengan alasan kalau memang dia sengaja menaruh waktu itu pada waktu-waktu yang tahrim dengan tujuan untuk melawan syariat, nah itu yang tidak diperbolehkan. Li'anna krono sak temne menaruh sholat pada waktu-waktu yang tidak diperbolehkan tadi dengan kesengajaan iku mu'anidun, iku nentang li syar'i maring syara, karena hal seperti itu sama halnya dia melawan terhadap syara. Wa khamisu utawi kaping 5 rukune sholat iku istiqbalul kiblat, istiqbalu ainil kiblati, ya. Ini mazhabnya Imam Syafi'i, ya. Makanya ada kata ainil kiblati. Iku madhep maring kahanane kiblat. Kahanane kiblat. Ya, ini karena mazhabnya Imam Syafi'i. Jadi mazhab Imam Syafi'i itu orang istiqbalul kiblat itu harus benar-benar ain, ya. Jadi misalnya cara dihitung nganggo apa arah kompas, itu derajatannya memang benar-benar pas, ya. Itu cara Imam Syafi'i. Makanya ada istilah yauma rasdul kiblat, ya. Yauma rasdul kiblat itu semata-mata ya mazhabnya Imam Syafi'i. Jadi menghadap kiblat itu harus benar-benar pas. Itu mazhabnya Imam Syafi'i. Tapi yang mazhab yang lain itu tidak mensyaratkan itu, ya. Yang penting itu arahnya, tidak kok ainul kiblat. Karena kalau ainul kiblat nanti ya kangelan. Bahkan cara Gus Bayu nerangno, Ka'bah iku cara ambane iku cuma sekitar, ya pokoknya sekitar iku, dan misalnya 10 meteran. Berarti nek ana wong jarake jauh mbok di bulan bumi ning ndi, terusane diharuskan menghadap kiblat secara persis. Iku berarti nek cara masjid iku ora cukup, kok ya kudu ana sing miring ngene. Ngono lho. Iku cara kita oleh nyontokno ngono kuwi. Jadi ini semata-mata itu mazhabnya Imam Syafi'i, ya. Mazhab yang lain itu diperbolehkan. Sing penting madhep sing arahe kiblat iki, pokoke madhep ngulon dikira-kira ya ki sepatus madhep kiblat, ngono ini cukup nek. Liyane mazhabnya Syafi'i seperti itu. Ya ora usah yamu rasul kiblat ngono ya ora masalah. Ayat Ka'bati tegese Ka'bah. Jadi menghadap kepada posisi Ka'bah, bisodri kelawan dadane. Fala yakfi mongko ora cukup apa istiqbalu jihatiha, apa madhep maring arah kiblat. Nah ini yang diperbolehkan menurut mazhab yang lain, seperti khilafan Khalinulayani li Abi Hanifah maring Imam Abu Hanifah. Nah ini yang memperbolehkan. Kalau Imam Abu Hanifah itu memperbolehkan istiqbal jihad itu boleh, tidak harus ainul kiblat, tapi jihadul kiblat itu boleh. Rahimah mugi melasihu ing Abu Hanifah sapa Allah Ta'ala illa fi haqqil ajizi, kejaba ana ing hake wong sing apes anu saking istiqbal, kecuali kalau memang orang tersebut posisinya tidak memungkinkan untuk istiqbal. Nah, itu ora apa-apa. Wa fi sholati syiddati khaufin, lan kejaba meneh kanggone wong sing salat dalam keadaan syiddatul khauf, itu juga tidak diwajibkan untuk istiqbalul kiblat. Jadi salat karo perang, salat karo, nah ini tak singgung sedikit mengenai masalah kendaraan, ya, berkendaraan. Kendaraan itu kalau di keterangan selanjutnya, kalau memang kendaraan itu, kalau contohnya itu onta dan sebagainya, ini cuma saya mengambil kesimpulannya, muga-muga ya ora keliru. Soalnya ini banyak dibahas, muga-muga rak keliru. Kalau orang itu, ini kesimpulan aku dulu, insya Allah benar, ya, insya Allah benar. Kalau orang itu sholatnya misalnya menggunakan kendaraan pribadi, itu dia wajib, ini sholat fardu terutama, sholat fardu itu wajib istiqbal, wajib menghadap kiblat, wajib. Masalahnya apa? Nek sholat itu menggunakan kendaraan pribadi, waktu nek sholat iso mandek. Nah, sing dadi masalah kalau orang tersebut sholat menggunakan kendaraan umum selain kapal, ya, selain kapal.
Contohnya kendaraan umum itu misalnya pesawat terbang, numpak bis atau numpak sepur. Padahal sepur itu melakukannya ngetan, bis melakukannya yang ngetan. Nek, ayo nek kapal melakukannya ngetan di iso berputar balik wong kapal itu ombo. Nek bis korsine kadung madhepe ngetan, pesawat yo ngono madhepe ngetan. Lah itu iki jane nek madhab keterangan-keterangan yang mengatakan mutlak boleh ya. Tapi nek aku itu tak terangkan mutlak boleh tapi ada alasannya. Ada alasannya. Iku nek buka ning website kaya di Muhammadiyah itu mutlak membenarkan, memperbolehkan, mutlak memperbolehkan. Iki soalnya bakasannya di belakang nanti itu sing diwajibno mbek fardhu tok. Sing istiqbal wajib itu fardhu. Yang untuk sunat boleh tidak istiqbal. Nah, kalau memang orang tersebut itu menggunakan kendaraan umum, ya itu boleh. Dia itu menghadap sholat, pokoknya sesuai madhepe korsine dia ora apa-apa. Nah nanti kalau memang posisi itu ruko, ya dilo sebatas dia itu menunjukkan nek dia itu ruko. Kalau sujud, ya sujudnya rodok di oleh dilo rodok dalam, ya seperti itu. Tetapi dia start mulai awal tidak menghadap kiblat tidak apa-apa. Nah itu bisa dikiaskan dengan masalah sholat sing sidatul khauf. Ini pengkiasan saya sendiri ning insyaallah ora keliru, insyaallah ora keliru. Jadi boleh dia itu ketika misalnya kok ning ngene iki ya ora tak lakoni sak umur-umur. Soalnya aku biyen meskipun sering ngebis kaya ring Sumatera ngono kan. Iku kan teko aku mangkat kadang ke Yogyakarta, kadang ke Semarang niku sekitar bar maghrib. Nah, aku biasanya antara maghrib isya tak jamak dhisik. Nah, biasa seperti itu karena setiap bis itu kan ono tempat-tempat pemberhentiannya, ono tempat istirahat ya. Di tempat istirahat itu biasanya aku tak jamak begitu. Nah ini posisinya orang sing memang kesulitan ya, kesulitannya itu boleh misalnya kok sudah masuk waktu kemudian start takbiratul ihram menghadap sesuai korsine, ya itu tidak apa-apa. Nah, tidak apa-apa. Ini karena ya ono kaya Muhammadiyah jelas dengan mutlak memperbolehkan. Nah, cuman tidak dijelaskan alasannya. Alasannya hari untuk mempermudah. Ya sih tak tutup masih ngobakasan burine menyinggung-nyinggung iku. Dadi ya penting. Ya nek kagune wong sing dablek ngono iku ora usah dibahas kan kagune wong sing memang bener-bener punya perhatian nggon salat. Mulane kadang-kadang nggon media sosial kan ono wong salat ngono iku dadak di kamera wong liya terus diposting dari wong saleh ngono. Walau fardhon, kale senajan anane salat iku mau fardhu. Fayusolli mongko kena salat sapa wong sing fi syiddatil khauf. Kaifa amkana ing dalem sekirane ngongangno kaifa ing dalem kale sekirane ngongangno sapa wong hu ing istiqbal. Fayusolli kaifa amkana fayusolli fardun fayusolli kaifa amkanahi. Kaifa ing dalem kaya apa kaifiyah iku suatu tingkah ya satu cara. Fayusolli mongko kena salat sapa wong kaifa ing dalem cara ngono ayo. Amkana sing ngongangno apa kaif hu ing man hu ing musolli. Jadi kalau memang orang tersebut itu sholat dalam keadaan syiddatul khauf, maka dia boleh sholat sesuai dengan yang sing disani, meskipun tidak madhep kiblat ora apa-apa. Ya. Dan meskipun juga itu sholat fardu, ya, karena nanti kan ada dibedakan antara sholat fardu dan sholat sing nafil. Masyian khale lumaku auraqiban utawa khale nunggang kendaraan, mustakbiran khale madhep au mustakbiron utawa khale mungkur. Jadi pokoknya itu sholat, ya pokoknya sholat, itu sholatnya iso madhep utawa ora masalah. Iki dalam keadaan syiddatul khauf dan meskipun juga sholatnya fardu. Kahari bin kodine wong sing mlayu min harikin saking kobongan. Jadi sholat karo mlayu lari dari kebakaran, itu kena wae. Dadi jenenge wong mlayu ku ya arahe mbusak ndi pokoknya sing penting menghindari kebakaran. Wasailen dan kaya dene banjir. Dadi sholat karo mlayu mergo kuwatir dikejar banjir.
Wasabuin lan kaya dene sapu galak itu semacam hewan-hewan buas. Wahayaten lan kaya dene ula. Dadi salat karo mlayu mergo dikejar ula, yaiku salat sing disani madhepe cek ape madhep kiblat cek ora ya ora masalah. Wa min dainen lan kaya dene salate wong sing diajak wong sing ngutangi. Ing daisarin nalikane iso nyaur. Dadi ana wong janjane iku ya kuat nyaur. Ing daisarin nalikane ora iso nyaur, ya beda ya. Dadi kalau isar iku ora iso nyaur, nek musir nganggo wawu iku berarti iso nyaur. Nek isar iku gampangane melarat, nek musir iku sugih. Dadi nek sugih berarti dia bisa nyaur. Nah, nek dalam keadaan melarat ora iso nyaur. Ya itu boleh. Dadi misal iku dia punya utang pada si A, delala dina iku ndek ora di duit. Ya, delala ora di duit. Akhirnya dia melayu. Nah, melayu waktune iku wis wektu salate wis mentek. Akhirnya dia salat karo melayu. Lah iku ora apa-apa. Menghindari wong sing nagih utang ku mau. Nah, misalnya sing nagih utang galak, debt kolektor misalnya. Nah, iku ya kena dihindari. Karena sing nagih utang api-apian ya dirembuki. Wa khaufi habsin lan kaya dene wedi dibui, takut ditangkap. Jadi misalnya dia punya kasus utawa orang penguasa yang memang ya rada dolim mencari dia supaya ditangkap, akhirnya dia lari karo salat. Lah ngono iki ya ora apa-apa. Wa illa fi nafli safarin mubahin. Lan dikecualikan meneh, maksud dikecualikan itu boleh untuk tidak menghadap kiblat untuk salat sunat bagi orang yang sedang dalam perjalanan yang dimubahkan. Wa ilalan kejaba meneh fi naflin ing dalam salat sunat, fi nafli safarin ing dalam salat sunat bepergian mubahin sing diperbolehkan. Jadi apa safar iku ya ana safar sing mubah, ana safar sing haram. Safar haram iku ya bepergian dengan tujuan untuk suatu kemaksiatan iku ya haram. Lunga ring adoh mergo ape lunga apa kono. Nah, itu diharamkan. Ape lunga nekani wong mendem misalnya. Nah, itu diharamkan. Atau misalnya lunga padahal waktu Jumatan atau hari-hari Jumat, ya bepergian yang sekiranya nanti itu dia tidak bisa sholat Jumat di ning dalan, itu juga tidak diperbolehkan. Likosi dimakalen krana nejo marang suwijine panggonan muayyanan sing ditemtokno. Karena adanya satu tujuan pada suatu tempat yang ditentukan. Faya juzu mongko wenang makal sing muayyan misalnya yang tujuane lu goreng Semarang. Tujuan Semarang. Faya juzu mongko wenang apa anaflu apa salat sunat raqiban khale nunggang wa masyan lan khale lumaku fi ing dalem nafil. Walau qasiron khale senajan anane safar ikmo qasir. Nah, itu diperbolehkan kalau dalam sholat sunat. Ya, ini gini, wa illa fi naflin. Kenapa ada wa illa fi naflin? Kok yang dibahas sholat nafil? Karena kalau fardu itu tidak boleh. Ya, fardu itu mutlak harus menghadap kiblat, kecuali ada udzur. Ya, yang termasuk yang saya sebutkan tadi, sholat di kendaraan umum itu kalau menurut saya termasuk udzur. Ya. Karena numpak bis itu kadang-kadang ya nek bis itu punya jadwal untuk berhenti di suatu tempat, nek ora. Utawa kereta api, ya nek dia emang punya jadwal mandek suwe. Ya, kadang-kadang jadwalnya mandek itu ya cuma sekedar ngunggahno penumpang, sekedar ing stasiun sing disinggahi di waktunya terbatas. Nek ngono itu berarti dia memang tidak ada waktu untuk sholat. Ya kalau seperti itu boleh sholat itu menghadap kiblat atau tidak menghadap kiblat, bagi orang yang seperti itu boleh sholat sambil duduk saisane. Gitu. Naam yo jare mengkono likos di mahalin muayyanin. Yustaratu disyaratno apa ayakuna zintu lamun ono apa maksad ya bukan maksud. Maksud itu hati ya. Tadi keinginan hati, maksad itu isim maf'ul.
Jadi maksadahu panggonan yang dituju. Ala wasni maf'alun. Ayakune ento lamun ana apa maksadahu apa panggonan sing ditujune wong iku ala masafatin ing atase jarak layas mau. Sing ora iso krungu sapa wong annidaa ing undang-undangane wong sing adan min baladihi saking negarane utawa tanahe wong. Bisuruti kan pira-pira syarate simaun nida al-muqarrarati sing ditetepno fil jum'ati ing dalam masalah salat Jumat. Nah, kemudian disyaratkan juga jarak yang ditempuh itu minimal jarak itu jarak yang dituju. Jadi misalnya ke Semarang pondi sing sekiranya kalau ada adzan ning kono dirungokno teko kene kuwi ra krungu. Ya, ora krungu. Iku tentunya yo adzan-adzan sing biasa atau paling bater nganggo yo speaker. Bukan jenisnya adane wong sing punya keramat ya. Nah, cuma punya keramat kedene Sayyidina Umar itu pernah pas khotbah suatu tempat itu ada pasukan sing sedang berperang. Jadi dulu itu zamane Sayyidina Umar waktu perang, waktu khotbah itu ono pasukan sing berperang. Itu di daerah lain, daerah jauh. Nah, ketika dia khotbah itu dengan suaranya dia mengarahkan pasukan tadi yang berada di negara lain dan dilalai pasukan sing nang kono krungu kabeh. Itu termasuk keramate Sayyidina Umar. Keramate Sayyidina Umar. Dan Sayyidina Umar itu wali. Jadi ya memang sahabat-sahabat Kanjeng Nabi sing wali yang berah. Termasuk di Abu Bakar, Umar, Utsman iki wali kabeh. Bahkan Kanjeng Nabi ku tau ngendikan sak api-apike imane wong sak wesku ya Abu Bakar itu mau, ya, Abu Bakar, terus Umar, Utsman sak turute. Kemudian dibuat satu kaidah yang jenenge periode sahabat itu termasuk periode terbaik setelah Nabi. Sehabis itu tabiin, kemudian tabiin dan seterusnya sampai sekarang. Jadi wong zaman saiki nek dibandingno karo imane zaman sahabat ya ora ana apa-apane ya. Ora ana apa-apane blas. Sa api-apike wong saiki iku sa elek-elek wong biyen. Mulane ana istilah iku hasanatul abror apa sayyiatul muqarrabin. Sayyiatul muqarrabin. Hasanatul abror sayyiatul muqarrabin. Jadi sa api-api wong saiki, paling api wong saiki iku sa elek-elek zaman wong sing zamane Nabi. Mulane ana sing dalam mazhab ahli sunnah peristiwa yang terjadi peperangan antara Sayyidina Ali karo Muawiyah iku wong ora kena bakas, wong saiki ora kena bakas. Sebab itu terjadi di antara para sahabat sing kedua-duanya berdasarkan ijtihad. Jadi Muawiyah ku nyerang terhadap pasukannya Ali berdasarkan ijtihad. Dan itu ijtihadnya para sahabat ora iso disalahno wong saiki. Gitu. Wa kharaja lan kejaba bil mubahi kelawan safar sing mubah. Apa safarul maksiati apa safar maksiat. Perjalanan karena suatu maksiat. Nah, itu juga kalau itu maka dia harus tetap istiqbal kiblat ya, tidak dapat rukhsah, tidak dapat dispensasi untuk meninggalkan istiqbal karena itu safarnya maksiat. Fala yajuzu mongko ora wenang apa tarkul kiblati apa ninggal maring madhep kiblat. Fin nafli ing dalam salat sunat li abiken kedue wong sing kedue budak sing pelayu. Jadi dulu itu masih ada istilah budak ya, budak. Budak itu peristiwane ngene yang terjadi meskipun ini sebelum Islam ya, sebelum Islam. Itu siapa yang kalah di suatu daerah ada penyerangan negara ke suatu negara lain sing kalah itu ditawan. Nah, itu yang ditawan jadikan budak. Nah, dalam Islam akhirnya juga mengikuti itu. Cuman dalam Islam itu kemudian ada syariat yang memerdekakan budak itu termasuk pahala paling besar wong sing memerdekakan budak. Nah, tapi tradisi itu masih berlangsung tradisi budak itu masih berlangsung di Islam ya, pada waktu Islam. Jadi ketika misalnya itu peperangan antara orang Islam dan umat yang lain atau orang lain karena suatu kasus misalnya itu yang kalah boleh ditawan dan itu boleh dijadikan sebagai budak. Nah,
kewajiban budak itu harus taat terhadap sayyidnya, terhadap majikannya. Kalau memang ada budak kemudian dia itu kok lari dari sayyidnya, itu dosa. Itu dosa. Termasuk maksiat. Jadi melarikan diri, melepaskan diri dari sayyidnya itu dosa. Itu kalau sayyidnya Islam ya, ini yang dimaksud sayyidnya Islam. Wong Islam, sayyidnya Islam, itu dosa. Nah, tapi kalau memang orang Islam dikuasai wong bukan Islam, sayyidnya bukan Islam, itu boleh-boleh saja dia melarikan diri. Ya, karena kalau peristiwa Islam dulu itu prosesnya kan sesuai dengan arahan Al-Quran. Ya, jadi yang namanya harta jarahan itu cek berupa manusia, cek berupa harta, itu ada aturannya dalam Islam. Bahkan di Quran sendiri itu diatur masalah itu. Wa musafirin lan wong sing musafir alai kang iku tetep ngatasi musafir dainun utawi ana tanggungan utang. Begitu pula musafir yang memang dia itu punya kewajiban utang halen sing wis jatuh tempo apa den qadiren sing kuwasa sapa wong alai ing atase utang. Min ghairi izni dan inihi saking tanpa idine wong sing utangi. Itu juga termasuk yang tidak diperbolehkan meninggalkan istiqbal, ya, menghadap kiblat ketika dia sholat, karena itu termasuk maksiat. Jadi misalnya ada ono wong klungani jatahe dino Senin, bayar utang misalnya. Nah, diperkirakan dino Senin itu sing tukang nagih iku moro. Nah, akhirnya dia klungani, padahal dia ya punya duit kanggo nyaur utang iku mau. Nah, dan dia perginya tidak memberitahukan dulu terhadap wong sing utangi. Nah, itu bepergiannya dihitung maksiat, dan ketika dia sholat maka dia wajib menghadap kiblat meskipun itu sholat sunat. Wajibun wajib ala masin ing atase wong sing mlaku apa itmamu ruku'in apa nyempurna ruku' wa sujudin lan sujud li suhulati dalika krana gampange mengkono-mengkono itmam alai ing atase masin karoan wong sing alaihi ingatasi masin, ya, ingatasi masin. Bagi orang yang memang dalam bepergiannya itu dengan berjalan kaki, maka ketika dia rukuk ya kudu rukuk sempurna, sujud ya sujud dengan sempurna meskipun sambil berjalan, ya. Karena hal seperti itu mudah dilakukan. Wa ala rukibin lan ing atase iku tetep ing atase wong sing nunggang kendaraan. Iki bahasan masalah iku bangsane unta ngono kuwi ya. Jadi tempat-tempatnya memang darurat kabeh zaman biyen. Jadi mulane kitab-kitab seperti ini ora ana bahas masalah motor, ora ana bahas itu. Karena memang periode masanya itu sudah beda. Mungkin di zaman waktu itu ana motor ngono mungkin dibahas. Apa imaun utawi awi isyarat bihima kelawan rukuk lan sujud. Nah, bagi orang yang berkendara dan bepergian itu ketika rukuk maupun sujud boleh cuma menggunakan isyarat. Jadi syaratnya tadi nek rukuk itu yang bungkuk sithik, nek sujud bungkuk rada dembrah. Tapi kalau berjalan maka dia harus sujud dan rukuk secara sempurna. Wastiqbalun, jadi wajibu ala masin itmamu rukun wasujudin wastiqbalun lan wajib meneh apa madhep maring kiblat fihima ing dalam masalah rukuk lan sujud. Itu bagi orang yang bepergian dengan berjalan kaki, maka dia kalau sujud dan rukuk di samping harus sempurna juga harus menghadap kiblat. Wa fi takharumin lan ing dalem nalikane takbiratul ihram itu juga harus menghadap kiblat. Wajulusin baina sajdata ini lan lungguh ing dalam antarane sujud loro itu juga wajib untuk menghadap kiblat. Fala yamshi mongko ora kena lumaku sapa wong illa fil qiyami kejaba ing dalam nalikane ngadeg posisi ngadeg wal itidal lan itidal wat tasyahudi lan tasyahud wassalami lan salam. Jadi dia boleh sholat dengan berjalan kalau memang posisinya itu dia memang posisi qiyam, jadi posisi ngadeg itu ya bar takbiratul ihram itu posisi ngadeg. Utawa itidal dari ruku itu dia boleh sholat sambil berjalan. Kemudian tasahud
ya, cek awal, cek akhir boleh dia itu sambil berjalan salam juga. Tapi untuk posisi rukuk dan sujud dia harus berhenti dan menghadap kiblat. Wa yahrumu lan haram apa inkhirafuhu apa oleh mungkure wong an istiqbali saubi maksodihi saking madhep maring benerine tujuane wong amidan kali sengaja aliman kali ngerti. Ini aliman ngerti maring haram dan tidaknya, ya. Atau ngerti maring keharamane. Mukhtaron tentur dalam keadaan mukhtaron dalam keadaan apa ya? Orang tertekan ya, orang tertekan atau dalam keadaan apa istilahnya? Iso milih, ya. Iso milih. Keadaan iso milih. Haram hukumnya, jadi kan ini, sholat itu ini loh, sholat sunat yang yang diperbolehkan untuk tidak istiqbal, itu sholat sunat ya, sholat sunat yang memang tidak ada unsur maksiat di situ, itu diperbolehkan untuk tidak menghadap kiblat. Tapi ketika dia itu takbiratul ihram, pertama kali dia harus menghadap kiblat dulu. Nah, kemudian nanti kalau memang dia itu kok pergi dengan berjalan kaki, ketika rukuk dan sujud harus sempurna. Ya, harus berhenti sempurna. Yang diperbolehkan untuk sholat dalam keadaan berjalan tadi kalau memang posisinya dia ngadeg, terus posisinya i'tidal, tasyahud dan salam. Nah, ketika dia itu sudah takbiratul ihram pertama, kemudian dia melanjutkan perjalanan, itu dia harus posisinya menghadap terhadap tujuannya tok, tujuannya. Ora kok terusane salat, misalnya salat iku tujuane ngetan terus dhek iku plengaan madhep ngidul. Plengaan madhep ngalor. Ya, itu tidak boleh. Ning pamane ngetan ya bolehnya tidak menghadap kiblat, tapi dia harus tetap menghadap ke tujuan. Jadi dia itu berjalannya karo madhep ngetan terus. Ora boleh plengaan ngalor ngidul itu ya. Itu yang dimaksud dengan di mau yahrumu inkhirafu an istiqbali saubi maksodihi. Nah, kalau dia itu pelengaan madhep ngidul, madhep ngetan, itu hukumnya menjadi haram. Kecuali kalau dia pelengaannya malah menghadap kiblat, ya udah apa-apa. Dan misalnya dia itu tujuannya ngetan, sholat wis bener, pelaku karo ngetan. Tapi dia noleh ke arah ngulon, ya ora apa-apa. Tapi nek nolak kok ngalor utawa ngidul, ya itu yang menjadi haram. Karena itu bukan tempat tujuannya. Ilal kiblati kejaba noleh maring kiblat. Kalau dia nolehnya ngulon ora apa-apa, malah nek noleh kok ngalor utawa ngidul itu haram. Wa yustarutu lan disyaratno apa tarku fi'lin kasirin apa ninggal penggawean sing berah. Kaaduwen kok dene mlayu. Jadi ojo kok pernah diperbolehkan sholat sambil jalan atau sholatnya karo mlayu. Nah, itu tidak diperbolehkan. Jalan ya jalan wae biasa. Ya, standar wong pelaku biasa, ora karo mlaku. Ora karo mlayu. Wa takhrikin lan ora kena meneh karo ngobah wa takhriki rijlin lan ngobah-ngobahno sikil bila hajaten kelan tanpa hajat. Jadi misalnya ku sholat karo ngobah-ngobahno sikil, ya ngobah-ngobahno sikil piye ngono sing ya karo setengah kaya senam ngono kuwi. Dadi ngono kuwi ora kena. Utawa digoyang-goyang pinggule kaya wong joget ya ora kena. Iku berarti tahrik rijlen sing bila hajatin. Kecuali ana hajat. Hajat itu misalnya sikile gatel dikukur bisikil ya ora apa-apa nek gatele nemen. Watar kita mudiwatin wat inajasin lan kaya meneh watarku ya wayus tarotu tarku fi'lin watarku ta'ammudi wat'i najasin lan disyaratno meneh ninggal nyengaja ngedaki maring najis. Nyengaja ya nek pamane keplek najis tanpa sengaja ora apa-apa. Dadi pelaku salat karo pelaku ngedaki tletong, ngedaki telek ora apa-apa. Ning nek dia sengaja ana telek dipleak nyisan, lha iku sing ora kena. Walau ya bisan kali senajan anane kotoran iku mau garing. Wa in amalan kali senajan keratani apa iku mau najis atau riko ing dalan
Meskipun najis tersebut itu meratai di semua jalan, tapi kalau dia itu memang sengaja ngedai, itu tidak boleh. Nenek jarak kedaan dewe ora apa-apa. Walaya dulu lan ora bahaya nih apa wat uyabisin apa ngedai kotoran sing garing, kotoran kale lali. Nah, tapi kalau memang dia itu ngedai kotoran sing garing dalam keadaan lupa, itu ora apa-apa. Walaya kalafu lan ora dituntut sapa wong, ora diperdi-perdi sapa masin wong sing mlaku. Walaya kalafu lan ora diperdi-perdi sapa masin wong sing lumaku, salat karo mlaku tadi. At-takhafudha ing ngreksa anhu saking watu. Anu saking watu. Nah, bagi orang yang sholat dalam keadaan berjalan itu tidak dipaksa untuk menjaga kakinya agar tidak terkena najis, itu ada paksaan seperti itu. Pokoknya sekiranya agar ngati-hati ngono tok. Ora sampai terusane sholat karo ngeti sikile ikle tong ora sampai seperti itu. Ya itu namanya taklif. Jadi mlaku biasa wae. Yang penting orang ana niat pengen ngedai kotoran gitu. Wajibulan wajib apa istiqbalu apa madhep pare kiblat fin nafli ing dalam salat sunat liroki bisafinatin kedue wong sing numpak kapal wiri mulahin saliyane nahkoda. Ya. Bagi orang yang sholat sunat ketika dia itu naik kapal, maka dia wajib untuk menghadap kiblat meskipun itu sholatnya sunatnya. Kecuali bagi nahkoda. Ya, bagi nahkoda. Kalau nahkoda kan dia harus fokus karoan kendaline. Ya, beda karo wong sing numpak. Wong sing numpak kan iso bebas. Sholat karo ngatuk ora masalah. Nah, ini nahkoda, ya malah nabrak-nabrak. Wa'lam lan ngerti sapa sira ana sak temen kelakuan iku istaratu disyaratno meneh, disyaratno ayatun kali meneh. Fi sihhati sholati ing dalam saya salat apa ali ilmu apa ngawroi bi fardhiyati sholati maring kefardhonane salat. Itu berarti ora durung disinggung ya mengenai masalah fardhu yang atas tadi ya. Itu sholat sunat ya, tadi yang diperbolehkan untuk tidak menghadap kiblat dalam perjalanan itu sholat sunat. Tapi ya berarti mafhume kalau sholat fardu itu wajib, tetap wajib. Bahkan di keterangan-keterangan lain itu tetap wajib fardu. Kecuali dalam keadaan tadi yang darurat dan yang saya contohkan ketika dia naik kendaraan umum itu boleh dia tidak menghadap kiblat. Disyarat meneh bagi orang yang untuk sahnya sholat itu ahli ilmu ngawroi bi fardhiyatis sholati maring kefardhonan sholat. Falau jahila mongko lamun orang ngerti sapa wong fardhiyata asli sholati ing kefardhonane asale sholat au sholatihi utawa sholate wong allati ya sholat syara kang tumandang sapa wong fi dalam sholat lan tasihha mongko ora sah apa sholat. Kama fil majmu'i kaya dene keterangan ing dalam kitab majmu' wa rawdhati lan kitab rawdhah. Disyaratkan bagi orang yang sholat dia itu harus tahu betul tentang sing dilakoni iki sing fardhu sing iki sing sunat iki. Dadi fardune lan dan sunat-sunate sholat dia itu harus tahu rukun-rukun sing fardhu dan rukun-rukun yang sunat dia harus tahu ya. Kalau dia tidak bisa membedakan atau nanti nek di belakang ini masalah membedakan begini, nek pamane ndek nganggep kabeh rukun-rukune salat iku wajib, wis sah, malah sah. Ning nek ndek nganggep nek rukun-rukune salat sing mestine iku fardu kok dianggap sunat, lagi malah salat terasa. Jadi mulane pamane orang ngerti wis nganggep wae nek sing kabeh rukune salat wajib ku ya wajib, wis ngono wae paling gampang. Nek pamane ora iso bedakno di misalnya kau ruko iku wajib ta ora ngerti ngono ya pokoke kabeh dianggap wajib. Misalnya ku masalah maca ayat sakwise Fatihah iku cuma sunat ya. Terusane misalnya kaya dene masalah tahiyat apa tasyahud awal iku sunat, ndek ora ngerti nek iku sunat. Anggap wae sing paling gampang dianggap wajib kabeh. Ngono malah sah. Ning nek misale kok rukuk sing semestine kuwi rukun dianggap sunat lah kuwi malah dadi rasa. Utawa tahiyat akhir sing semestine iku wajib kok malah dianggap sunat lah kuwi iso dadekno rasa salate. Disyaratkan bagi orang yang sholat itu harus tahu mana sing fardu,
dan mana yang tidak fardu. Atau dia juga disyaratkan harus tahu sholat yang dilakukan ini itu sholat fardu atau tidak, atau sholat yang dilakukan itu janeu duhur apa asar, itu dia harus tahu. Ora kok anggar sholat fardu ngono tok. Nah, maka nanti dalam masalah menyinggung niat itu kan harus ada takyin. Ya, aku niat sholat fardu duhur, aku sholat niat fardu asar, itu harus ada takyin duhur asarnya, itu harus ada. Begitu. Watam yizu iku ataf maring yustarotu. Watam yizu furubiha lan disyaratno meneh iso bedakno maring pira-pira fardune salat ming sunaniha saking pira-pira kesunatane salat. Dia harus tahu di sing fardu di sing sunat. Naam yo mengkono-mengkono yustarotu. Ini takoda. Nah iki. Ini takoda lan lamun nganggep utawa nikotno sapa al-ami wong sing bodho. Bodho ya maksudnya ora ngerti. Ya. Awil alimu utawa wong sing alim. Dia nekotno alal aujai ngatasi keterangan sing aujah. Nekotno al-kula ing sekabehane salat, yaiku mau masalah gerakan, rukun dan sebagainya. Fardun ing fardu ya salat mengko apa salat. Al sunatan utawa ditekotno ing kesunatan ya fa'ala mangko rasa. Jadi misalnya ada orang umum wis wong lumrahe wong utawa wong alim barang. Ning dhek ora iso bedakno salat iki janjane iki salat fardu apa salat sunat. Utawa rukun-rukun yang dikerjakan iki termasuk rukun sing fardu utawa salat. Tapi terus dia menganggap tak anggap fardu kabeh wae. Lah ning ngono iku malah sah. Ning dhek punya persangkaan utawa menganggap ya, nek salat sing dikerjakan sing mestine iku fardu dianggap sunat, lah malah dadi rasa. Ya. Jadi paling gampang ngono mau kabeh salat dianggap fardu ngono wis paling gampang. Cek rukun-rukune cek apa-apane dianggap fardu. Ya itu kalau memang dia tidak tahu seperti itu malah jadi sah. Nek dia salah persangkaan sing fardu malah disangka sunat, nah kuwi iso dadi rasa. Wal ilmu lan disyaratno meneh ngawruhi bi kaifiyatiha maring pira-pira tata carane salat al-ati sing bakal teka apa bayanuha apa keterangane kaifiyah qoriban khalibarek insyaallah taala muga-muga gampangno sapa taala. Kersane sapa taala. Jadi qoriban ya mungkin iki sing dimaksud iki. Faslun utawi iki ana swijine pasal fi sifati sholati ing dalam sifate salat. Arkanus sholati utawi pira-pira rukune salat. Jadi qoriban iku sing dimaksud keterangan iki. Utawi pira-pira rukune salat au furuduha utawi pira-pira kefardunane salat iku arba'ata asyara iku ana 14 bijak li tumakninati kelan dadina tumakninah didadina fi makhaliya ing dalam panggonane arba'ata asyar ruknan ing rukun wahidan sing siji. Jadi rukun-rukune salat sing wajib itu ada 14 dengan menjadikan tumakninah itu sebagai satu rukun ya. Tumakninah sebagai satu rukun. Akadua utawi salah sijine 14 iku niatun iku niat. 14 satunya yaitu niat. Wa ya utai sing darani niat iku al-qasdu iku nyejo bil qalbi ana ing dalam jerone ati. Jadi yang dimaksud dengan niat adalah apa? Maksud yang terkandung dalam hati untuk melakukan suatu salat. Li khobarin krana anane keterangan hadis surupane hadis innamal a'malu binniyati angin pestine innamal a'malu angin pestine sempurnane pira-pira ngamal utawa sae pira-pira ngamal iku biniyati kelawan pira-pira niat. Karena ada satu keterangan hadis yang menjelaskan bahwasanya amal-amal itu bisa sah karena adanya niat. Fayajibu moko wajib fiya ing dalem niat ayen niati tegese ing dalem niat apa qasdu filia apa nyejo nglakoni maring salat. Berhubung yang nama niat itu adalah wajib, maka wajib untuk menghadirkan niat ketika dia dalam keadaan sholat. Ayat sholat itu ke sholat li tatamayaza supaya jadi beda apa sholat ambaqiyatil af'ali saking sekarine pira-pira penggawean. Jadi niat sholat tersebut diistighdorkan supaya dia itu bisa membedakan antara
pekerjaan yang lain selain daripada sholat. Wa ta'yinuha lan wajib meneh apa nertemtokno maring sholat. Takyin iku ya memberi kejelasan terhadap sholat. Min dhuhrin bayanan sing dhuhur au ghorihi utawa saliyane dhuhur. Jadi ketika dia itu sholat, ketika dia itu niat, ya dalam masalah niat, ketika dia itu niat, dia harus menyinggung terhadap sholat yang dikerjakan itu dhuhur utawa asar. Lah ini niate yo usolli fardhu dhuhri atau usolli fardhu asri, itu niatnya seperti itu. Nah, cuman masalah usolli dan sebagainya lafal itu tidak wajib. Yang wajib itu ketika Allahu Akbar itu istihdar dalam pikirannya bahwa dia itu sholat dhuhur, sholat asar, sholat isya dan sebagainya. Ya. Nanti ada masalah istighfar ada. Litata mayaza supaya dadi beda apa salat an ghairiha saking sakliyane salat. Fala yakfi mongko ora cukup apa niatu fardil waqti apa niat kefardunane wektu. Dadi misale yo cuma niat salat fardu ngono tok ora kena. Jadi harus fardune fardu apa? Dhuwur, asar, maghrib itu harus jelas namanya takyin. Walau kanat lan khalis senajan ono apa salat al maf'ulatu sing dilakoni iku naflan. Walau kana khalis senajan ono digawe goyah wae. Walau kanat khalis senajan ono apa salat al maf'ulatu sing dilakoni iku naflan iku salat sunat. Meskipun salat yang dikerjakan adalah salat sunat, maka dia wajib juga untuk takyin ghairu mutlakin saliyane salat sunat sing mutlak. Selain sholat yang sunat mutlak itu harus wajib takyin. Sholat sunat mutlak itu misalnya bar sholat duhur, bar ba'diyah barang, terus dia sholat sunat, pokoknya anggar sholat sunat itu namanya sholat mutlak, tidak apa-apa, boleh. Dan ini niatnya agar niat sholat sunat itu tidak apa-apa. Tapi ini terkait dengan misalnya qobliyah duhur, nah itu harus ditakyin. Ini sholat sunat qobliyah duhur. Ba'diyah yang mana? Qobliyah sholat sunat ba'diyah duhur harus takyin. Duha juga begitu. Sholat sunat duha. Itu namanya tahiyat. Itu namanya takyin. Wa ilam kasunati dhuhri al-qobliyati. Karo watibi kodene pira-pira sholat rawatib. Sholat rawatib itu sholat sing ana kaitane karo sholat duhur. Sholat sunat sing bareng-barengi sholat dhuhur cek qobliyah maupun ba'diyah. Wasunanil muaqqatati lan kodene pira-pira sholat sunat al muaqqatati sing dibatasi wektune. Kodene sholat duha itu termasuk sholat sunat sing muaqqat. Au datis sababi utawa sholat sunat sing duweni sebab. Contohnya tahiyatul masjid, tahiyatul wudu, sholat jenazah itu datus sabab. Fayajibu moko wajib fiya ing dalam dalam salat apa takyinu apa takyin ya bil idhofati lan disandekno ilama maring salat yu ayinu sing jelasno sapa wong ha ing salat kasunati dzuri kadene salat sunat zuhur. Jadi itu namanya mengidhofakan takyin terhadap salat yang dituju. Ya misalnya qobliyah zuhur. Ba'diyah dhuhur kasunati zuhri al-qobliyati kodene salat dhuhur al-qobliyati sing basa qobliyah awil ba'diyati utawa ba'diyah. Wa ilam yu akhir lan khale senajan ora diakhirno apa salat qobliyah. Ini kenapa kalimat wa ilam yu akhir ini kok dimunculkan ya. Wa ilam yu akhir khale senajan ora diakhirno apa al-qobliyatu apa qobliyah. Apiye wa ilam tu akhir. Kenapa kok wa ilam yu akhir khalis senajan ora diakhirno apa al-qobliyah itu apa salat qobliyah. Jadi kalimat ini muncul masalah ngene lho. Salat qobliyah itu bisa dikerjakan sakwise salat fardune dan itu dihitung ada. Jadi itu dihitung ada bukan qada. Nah, kemudian misalnya ono wong ini misalnya dhuhur ya. Dhuhur itu sebelum salat ada qobliyahnya. Nah, secara penganggapan otomatis mengikuti hukum otomatis nek wong ki salat sadurunge dhuwur otomatis kan yo qobliyah.
Jadi orang usah disebut qobliyah mestine wis otomatis qobliyah. Tapi meskipun seperti itu tetap disyaratkan menyebut qobliyah sebelum ketika dia mengerjakan sholat harus tetap disebut. Meskipun cara hukum otomatis nek sing jenenge sholat kok sadurunge duhur utawa sadurunge duhure durung dilakoni berarti qobliyahe kan ngono. Wong iku terkait karo sholate. Dadi cara hukum otomatis mestine ora qobliyah ya ora apa-apa kudune. Iki cara logika ngono. Ning enggak seperti itu. Kalau memang dia itu qobliyah duhur ya harus disebut qobliyah duhur meskipun dikerjakan sebelum duhurnya. Nah, gitu. Maka kenapa kok kalimat ini muncul? Wa misluha lan iku sepadane qobliyah kullu sholatin sakabehane salat laha kang itu kedue salat sunnatun utawi sunatane qoblaha sadurunge salat qoblah sadurunge salat wa sunnatun lan kesunatan ba'da ing dalam sawise salat. Pokoknya segala salat sing iku memang ana kaitane karo kefardunane maka itu harus disebut ya, itu harus disebut. Utawa ya misalnya Id termasuk salat Id juga itu harus disebut iki Id Fitri apa Idul Adha itu harus dijelaskan ya. Harus dijelaskan namanya takyinnya seperti itu. Waka Idul Adha lan kodene salat Idul Adha awil akbari utawa Idul Akbar. Jadi Idul Adha boleh, Idul Akbar ya juga boleh. Itu sama kan. Awil Fitri utawa salat Idul Fitri, awil Ashwari utawa Idul Ashwar. Jadi kalau Fitri itu dikatakan Idul Ashwar, kalau Adha atau korban itu dikatakan Idul Akbar. Nah, itu nek cara telaah iku ning sing rame biasane ning Indonesia sing fitrine ya fitrine. Nah, kenapa kok salat Idul Adha dikatakan Idul Akbar? Karena itu dikaitkan dengan haji, yaitu dengan haji. Jadi haji itu rukun sing terakhir itu kan wukuf di Arafah, yaitu rukun yang terakhir, wukuf di Arafah. Dan itu terjadi pada malam 10 Dzulhijjah. Itu terjadi pada malam 10 Dzulhijjah. Maka ketika 10 Dzulhijjah itu sudah dikatakan Yaumul Akbar. Ya, sudah dikatakan Yaumul Akbar. Makanya hari raya yang terjadi pada waktu itu ya dikatakan Idul Akbar. Nah, kalau Idul Fitri itu Idul kecil, Idul Ashwar. Itu. Fala yakfi mengkora cukup apa sholatul idi cuma nyebut sholatul id awil wal witri lan witir. Sawa uniku padha uga al wahidatu apa siji wa zaidatu lan tambah alaiya ing atase wahidah. Jadi sholat id juga harus takyin ya, harus takyin. Iki sholatku sholat witir, ora kena bar sholat sunat misalnya bar isya terus bar sholat sunat isya terus dia pengen witiran oleh tanpa menyebut adanya takyin witir. Nah, itu nanti bisa larinya ke sholat sunat mutlak kalau dia tidak takyin. Jadi ini misalnya bar sholat sunat badiah isya ya pengen sholat witir ya harus ditaksis, harus ditakyin aku sholat witir ya. Nah cuman dalam masalah jumlahnya itu tidak wajib menyebutkan. Jadi untuk sholat witir itu tidak wajib, sholat witir serakaat tidak wajib. Sholat witir 3 rakaat, kata-kata 1 rakaat 3 rakaat itu tidak wajib. Jadi sholat witir itu paling sedikit serakaat ya boleh. Sholat witir itu paling sedikit 1 rakaat. Itu ada keterangan Abu Bakar itu kalau sholat witir cuma 1 rakaat. Ya. Tapi syariatnya Abu Bakar itu ngatam Quran. Ya beda, tidak seperti kita ya. Sholat witir syariatnya mergo ngarah cepete. Mergo pengen delok bal akhirnya sholat itu dicepetno. Nah, itu beda Abu Bakar 1 rakaat ngatam Quran. Dan makanya ada satu kaidah di kalangan ulama itu kan apa itwalul utawa itolatul qiyam iku afdalu min taksiri rakaat ya. Itolatul qiyam afdalu min taksiri rakaat. Salat sing ngadeke disuwek-suwekno senajan mbok 1 rakaat 2 rakaat iku kanggone witir.
utawa salat sunat liyane. Kuwi luwih utama timbang salat pirang-pirang ning mbek dilit-dilit. Ya, iku luwih utama salat iku mau. Dadi rong rakaat ning ngadege suwi-suwi. Ngadeg ngatamno Baqarah. Ngadege ngatamno surat An-Nisa. Karoan sing salat dilit-dilit. Salate iku ngasih 10 rakaat. Ning anggere sak rakaat pisan macane kulhu terus. Ya iku luwih apik sing salat rakaat ning suwi. Ya mergo mau ngatamno Baqarah ngatamno An-Nisa ngaturute. Itu ya, wallahu a'lam bishawab.